iti biyag! Ammom, Ricky. Kada kayaw ngagkakaubingan, si kalangan, ti baraw. Iso akan kantsawan da ka iti baak. Ay nananang, awan matida ka sa pagbanagak nga uray awagan dak iti baak. Anya ko matinasakit a bakrang ko ngay. Ay na, bakit ako, anak ko? Kaya't kumot makita kumapay anasaya at ti pagbanagam, sakbay nga ipulang ko ti bulod ko, abiyag. Anyakat ni nanang anaya. Saan na kayo pa'y nga alaan ni Lord? Tanag yun aya. Ay, Ricky, seryoso ka makisarsarita ken ka anak ko di nakpilpilusupwan. Agpay sumati bagbagak nanang. Saan kayo pa'y amatay? Atidog pa'y tibiyagyaw. Tanagdakkel day talapayagyaw. Nita, di nakpag-aangawan ko naklangarudain. Di bagbagak ken ka ti kami ti importansya. Agpamilya kan, talaklakayan kan. 35 taon mo. Awan ti parikot kanyak, nanang. Lalaki ak! No babayak kuma, iso, madanagan kayo. Ngamkas itinakunakon, lalaki ak. Iso nga awan ti parikot. Ay namanong estong, siya kun amis mo ti mangibagbaga. Iti kanito nga agparipirip kanyak ni Manong Ricky. Ay, kumayot ko takadagos Ay, oo na yan. Nagkasatan di ka ubingak no kasta, bete? Agpaiso ti bagbaga, Manong Estong. Una yun, tadinak man lamadlaw mo't ni Manong Ricky. Siya pa yun ti agpapansin no daduma. Ngamkas ladinak lat tamakit-kita. Among bete, napili ngamin di ka ubingak. Iso akada kami atalong agkakaubingan, iso lang ti baraw. Ibagbaga nga rod ti kaaduan, abaak ka no ni Manong Ricky. Ang para kanya, saan abalin abaak? Tanagtaarmat na matmat-matak. Apaw. Ay, una yun ditang ibagbagam, may papankin ni Ricky. Agpaisumot nga may Manong Estong. Nagtaar ni Manong Ricky. Ay na nagwapo. Talaga perpekto aputot ni Adan. Bete, no kasta. Talaga akursunadam ni Ricky akaubing Ay, yes na yes, Manong Estong. At tinasayaat, kasaritak man, ta iset up ka kankwana. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Estong? Basta, iset up ka kankwana. So agsagana ka, tayo ti mabait. Ag-date kayo ka ni Ricky. Ay, type! Ay, sige, Manong Estong, kayat ko dayta. Kun ibagam iti kaubingam saan anak kapoy, kun saan anapili. Tatipili apili, agbabawin to iti ude. Nay, si kama gayam Carol, balasang ko. Wen, nanadiling. Umayak man mangipadigaw iti inluto ni tatang. Nagparti ngamin itinitib amanaw. Nay, nagsaya atan, balasang ko. Daytoy ne, nana. Ah, Pinilik dagiti ginaok itay nga umay ko ipadigo. Dagiti paborito ni Manong Ricky tinted ko. ha? Ay, nanadiling. Ada ka din ni Manong Ricky? Ay, awan may. Nasa parimwar, Carol. Ay, Ang jak amuan no sa dino ti papanan na, tadi na mo't imbaga. ay, sayang. Kunak no adda. Angam, sana bale, nana. Pakibagayon tulatan, anang tedak iti sidaan na. Ay, kakayat mo asawan, Carol. Para lakan ni Ricky, nga anak ko day umay mo ipadigaw. Makisida kayong tulatamutin, nadiling. Ang pangaasiyo, taidanon nyo kan ni Manong Ricky, asyak tinangted iti sidaan na. Naimbagta na si putak di ilalabas mo dita parangan, pare Ricky. Apay aya istong. Anyat ibagam kanyak. Tauray na inawis nak dito'y balayaw. Kasla sikretong malupit day tayo ibagam kanyak Panag ko na kahit saan na sikreto dahito nga ibagak. Ta, agdadata mo ti panang ipadlaw na. Anya ti kayat mo asawan istong? Ay nari kay, di ka nagpili-pili. Asawaan mo ni Bete. Anya?
Si kamat isto. Tila ibagbagam. Ay, kung naklagid din niya ti rason, tay nawis nakpay dito'y balayaw. Tay talagam ti bagam. Panunuta man na imbag, pare Ricky. Ay, Kada tayo atalo kada Roger. Si kalangan ti baraw. Apay, awan ka diti plano ang mga asawa. siyempre, ada. Ang ti kayat ko, day tay perfecto. Ah, Day tay makuna a Diyosa. Day tay awan ti umasping iti kinapintas na. ay una yan. Napili ka unay, pare. Kasta lati bihag, pare. Ta siyempre, makita met, guwapo Sa bagay, ang napintas mo't ni Bete. Napu daw, kan seksi. Ang pagat barukong kulahan. Ah, In short, medyo pandek ama partner kanyak. ah, Ti kayat ko ngamin, paristong. Day kataytayag kumit, Tapno, dinak mo tang-tangadan, wag sarsarita kami. talaga napili ka, pare Ricky. Ay, rumbang lang, paristong, tagwapo akit nga rod. Iswa masapul nga awan met ti umasping, iti kinapintas ti asawa. Hoy, Carol, agsarita taman. Hoy, kamot. Apay, anyat parikot mo, sika, Betty? Nagpuskultaro pa ma. Agasam tamasansan ka mapanmangtad iti si daan ijayan damanong Ricky. Anya? Ay, kat anya kumatibibiyang mo. Di mapan kamat mangtad no kayat mo. Agraraman ka kidi Papansin ka. Apay ti kunam. Kayatan na ka ni Manong Ricky. Babayan iti panangit itad mo iti si daan na. Kat sika, panagkunam ka de kat magustuhan na ka ni Manong Ricky. Babaan iti panangi broadcast mo iti entero ang lugar tayo iti panaggustom kan kwa na. Talaga akarkaritan ng bruha. Anong panak? Awanan ka iti bain. Pangatan ka man lang. Ate ko! Na, ay, Ay! katawa am ti bagakan ka. Apan na kay barangay da Betty kan Carol anagapagapukan ka. Ay na. Kasanumot nga min nanang. Makapakatawa mo ta talaga timbagayo. Agasam nga iti kasta napasamak. Na, Na ibarangay da, gaputa nagapada, gapu kanyak. unay mo ta katawa daytan. Whew! Agpada da nga rod nga gustukin ka. Saan lada Betty kan Carol? Aduda pa'y ababalasang dito'y lugar tayong aggustukan ka, Ricky. Nulabsan tag sarita. Ultimo dagiti addan asawa na. Agkursunada pa'y lakin ka. Iso di ka agar-aramid si ka, Ricky, Amangan tukat no adda marakrak a pamilya gapukan ka. Ay, unay mo't daytan nanang. Jak to pa'y kayatan dagiti babalasang nga gusto kanyak. Dagitan to lagit di adda asawa dan. Ay, anak ko. Apay ngamin ay adi ka pa'y lamang asawa. Tapno agulimag kamatin. Mangbukil ka ni tibukod mo a pamilya. Madahanon to. Apa man amamamu kung ti perpekto a babae a may bagay iti kinataer ko. Ay, unay yan aya. Napili ka unay ngamin. Kasta latibiyag nanang. Masapul nga agpili ka tapno makontento ka. Angam nay, laglagi pam, tay pagsasao, anak ko. Tatipili apili, agbabawin to iti uday. Imposible ang mapasamak dayta nanang. Wais to'y anak yo. Awan to ti makalilaw kanya. Tandaanan nyo dayta nanang. Nagpintas iti igid ti baybay anangawisam kanya, Ricky. Paula, agyaman na ka. Tatunggal-awisan ka. Sana ka mapaay. Naragsakak tunggal agkuyog ta, Ricky. Dahita tinapatan. Nakarkaro pa'y kanyak, Paula. Nang runaket, nakitak no kasano ti tratom kininanang ko. Idinyam amu ka kenkwana. Narespeto, ken kaslasigo din agam amu kayo kininanang ko. Gapo iti pannakilangan mo kenkwana. Saan ka pa'y matapobre? Nasingpet ka pa'y.
Ricky, Ket gapoy ti dayta. Diya akong malabdan ti riknak. Agayatakkan ka. pinatpatam dagiti ima. Ay ayatan ka, Paula. Sapay lang kuma. Tamay kariak itikaskan ka. Kinapudno na, Ricky. Nabayagan nga gusto akan ka. Agpaiso, Paula. Wan, Ricky. Ay ayatan ka nga. Nabayagan. Agpay sugayam tinadamag ko, nanadiling. Talaga si Murutin ni Ricky kun ni Paula. Wanistong. Ikoy-kuyog dak nga rod ngam awan mo't pangibat tsak kadagiti sanikwami ditaw. Iso ako nada asar sarong karandak tulatan. Ay, nanadiling. Jackpot ni Ricky kun ni Paula. Nakapimpintas. Naumma. Sexy. Kan kang runani ti amin. Nabaknang. Nasarakan mo't langan ni Ricky ti perfect match na. Nagbunga ti panagbalin na anapilay. Hay! Nay, apay nga nagsinay kayo tinaunag, nanadiling. Jak among ay agtib-tib bayo ak. Anya? Nakayukit dimit. No kaano anatong palan ti arapap ni Ricky nga anak yaw. Santo kasta ti Jari yaw. Rumbang ko mga agbalin kayo naragsak. Uwan, naragsakak istong. Ta maudyanan na. Nakapili mo't laangan ni Ricky iti makatakunay-nay na iti biyag. Mas daawak. Tadidakat nagkasar ko mga umuna. Kinidaw la ni Paula asumurutan kan kuana ni Ricky. Imanugot mo't tanjay anak ko. Anya nga rin ti maaramidan tayo ngay nanadiling. Awan Iso suportaran tayo lahat ti pagragsakan ni Pare Ricky. Oh, love. Apay analiday ka. Makalawas pa'y lang, manipod si Murutakkan ka dito'y nagdakkel abalay mo. Kas lagbabawi kan. Ricky, Apay ka di, love. Di nakasamat ay ayatan. anya asaan? Imbagak matan. Nabayagan ngay ayatan ka. Kat gapo iti panagayat ko kan ka. Iso amak konsensya ak. Anya ko mati pa ka konsensyaan ngay, love. Ti ayat, saan arumbeng nga pa ka konsensyaan? Anya ka di. Diya kayat analiday ka. Ti kayat ko, agbalin ka anaragsak. Taay ayatin ka unay, love. Ricky, talaga ka di adinak mailasin. Ha? Mom, love. Di damo nakita ka, nailasin ka dagusen. Wait, nailasin ka idin. Damo pa ila nakita ka. Amok idin asikati forever ko. Aday na ka manan. Seryoso ak. Kas lang aming jak pa'y lapat yan nga agdandan natan. Idin to ta arapaap kalaang idi high school ta. Ha? Aguray ka lab. Agkadalan taaya iti high school idi. Katuan. Ano niya? Paula Istoke. Paula Istoke. Urenya ti aramidak lang. Talaga nga awan ti malagip ko akaadalak iti high school ngagnagan iti Paula Istoke. Ngam, malagip mo ka di idi high school? Ada imbilang mo a best friend mo? Ha? Ni Paulo. Jak tumalipatan day a best friend ko. Baknang day jay. Kanayo nak idi apabuludan iti pagbayad ko iti tuition fee. No awan kwarta ni nanang. Nagsingbat day a best friend ko. Ni Paulo Istoke.
Paulo Stoke. Agure ka. Agpada kayo iti apelyido kini Paulo. Anya ti kayat asawon da ito eh. Simple lang, Ricky. Ni Paulo kan siya kat may maysa. Paula ak itan. Kalpasan ti pa nagpa-transgender ko. Son! Ay, una yan. Isumot lagayam akas la pamilyar kanyak ni Paula. Ididamo nga inyam ammom kanyak. Gayam! Ay na anak ko aya. Daytan ti bunga ti kinalaing mo ngagpilay. Pangasiyo nanang. Sandak ko man asidiran. Jakmot amo aga po iti kwarta. Kat posible gayam nga agbalin a babae iti sigud a lalaki. Ay, una yan ayari kay anak ko. Sang kay bagak tumot ngamin ide. Ti pili a pili. Agbabawin to iti uday. Anya nga iti napasamak. Di pimayso ti imbagak. Nanang, huston. Kadurman ko lang arudan ti bagik kasta pa'y ti bagayo. Katanya nga raw ti bagam kadagiti kakalugaran tayaw. Mas daaw dalakit di. No ape ang nagsubli ka. Kalpasan ti makalawas laeng nga isusurot mo. Basta, jak kaya't amamuan dati pudno nanang. Mabainak. Ay, Ibagak tulangan na sandak akayat dagiti datakkel ni Paula. Basta, jak kaya't may butaktak ti pudno. Anagayatak iti sigod a lalaki. Jak kaya't nanang. Mabainak. Katala ikagumaam nga ron alipatan ti napasamak. Kat agmove on ka. Kastala ti biyag, anak kaw. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka pili-apili, tapno di ka agbabawi iti udi. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Hoy! Di na kita rin, Domeng! Makaasidegak lang, palsiitan ka! Gustong tatang, di ako nulitan din naramit ko. Agsingsing po ita ka. Ay, di ko na nga ta, di ka makamatan! Uray sa dino ti pagtartarayam, surutin ka! Ayos, naitarayak mo't lang ti katugangak. Di na ko nasurutan dito naglamangak. Iti dahi abanda ti papanak. At anay ko, timugin ko, anay nagsakit. Diyan mo nga sakit makalasing ka, Domeng! Itay mo kanya ti kwarta naglakwam itire! Tatang, Mala! Irwar mo tinaglakwam itire. Tapno saan ka na palsiitan? awanan ti kwarta, tatang. Anya? Sa dino tinangipanam iti kwarta, ha? Insugal ko, tatang. Anya? Di kayo matanagan. Isublik mo't lang ti kwarta. Agsugalak manin. Tapno at daw pangsukat ko iti kwarta. Nagsagit tinugol ko. Bakit anay ko? Gunggo nama. Agasambat nga maing tain sugal mo tinaglakwam iti irik ni tatang. Kunak nga minugasat ko ti mga bakit isugalita. Iso anak igasang gasatak. Ngam naabak ka man. Iso aday taitan ti maganab ti kasken ka. Anay ko. Ay no, kasto unay ti pungtop ni tatang. Ngamen, namnamaan na nga igatang ko iti masapsapul dakin ni nanang ijay balayda. Ngam impaabak mo laang iti sugal. Bakit? Uray piso la kumatimbatim iti kwarta. Ngam awan apulos, taimpaabak mo aming. Matayak samatan, Rona. Ay, nagsakit timoging ko na palsiitan. Agasam man. Oh, makaammo ka mga agas iti day tadugol mo. Makaammo ka mat nga agrason kin ni tatang. Basol mo mutlaeng no apa nagdakkel day tabukol mo. Kusitam nga min ni katugangam. Pautangan nakman pa ilan teryo. Bayadak matlakan ka no da kwartak.
Pasensya ka, Dumeng. Awan ti may pautang ko ka. Nagkasapulan ngamin dyan, anak ko iti kwarta. Sapay logoban nak ni katugangak no jak may subladagos ken kuana dyan paabak ko ito sugala kwartana. Tinasayaat, Dumeng, padasem laeng ti mapaniti sa balay. Talaga nga awan ti maipautang ko ka. Limagasot dayta, Dumeng. Itad mo kan di katugangam, sukat di kwartana ngayon sugal mo. Agyaman nak nana nga. Dongper kanto mat ngamen. Mismo katugangam, in kakit din kusitan. Nanang. Tay kunada nga rudan, ti tao anak kusek, mapalsiet. Ni nanang mo. Di ka lamabain kan di katugangam nga elbes. Nagsingpot na dya tao. Intalak na kan kati may sakaban nga irek, tayong kailakaw. Ngam, sabali mo ti naramid mo. Kunak ano saan nagpungtot. Jakla. Anay ko. Ay, anay ko nagsakit na talaga to yung moging ko na palsiitan. Dahil tati maganap mo, laglag. Ay, Agbain ka kumamot kan ni abalayan elbes. Nasayaat, tadamot langin pagbayad mo, Dumeng. Wan tatang. Pakawanan da kaon no nagbasolak kata kayo. Ita at nasukatan mo ti kwarta ngayon sugal mo. Napakawan kan. Agyaman nak tatang. Magbagay mo gayam. Ti anya tatang. Magbagay mo gayam ti madugolan. Anya. Nasaya at tamayat manin tilin nang inyo kini tatang, Domeng. Wan bakit? Napakawan na ko ni ti basol ko. Nangalaam ngay, itimbayad mo kan kuana. Imutang agbalaan ka ni nanang Imbag lang arot tada kwarta na. No kumata saan ka nagaramid iti kalukwan, awan kumati sakit ti ulong ita. Sana balay. Nagkareyak mo tayo. Tsakon agaramid iti di na magustuhan. Bakit? Oho, kanayon mat akas ti ibagam. Kanayon kang agkaray, ngam aramidem tumanan ti saan amagustuhan ni tatang ko kan ka. Rona. Sapay si kalaang ti pagtaltal kan na. Ayun gayam, adda ka numanin ipatrabaho kan ka ni tatang. Anya day ta? Kat si kanton ati mang damag kan ko na. Di na ngamin imbaga kanyak itay nagsabat kami ijay paraangan. Sige, umalati wak nga ro di tabalay da. Inakaw. Na, inakon ko nam di ka matagkunay. Bakit? Ay! Hindi nakman agkan si ka, Domeng. Nagangdod ka. Di ka pa'y nagdigaws. Mala, mapankan. Anya ti pangibaunan nyo kanyak tatang? Ingka gumatang iti abunaw. Tagabuno ak inton bigat. Uwan tatang. At iti kwarta. Dumagas ka mo ni Jay palengke. Tagumatang ka iti sidain. Uwan tatang. Di kagbaybayag Uwan tatang. Di kayo madanagan. Agawid na kadagos. Dumeng, Ne, si kamot gayang piya. Anya tararamidom di tao. agudo nga. Nakita ka nga tak-takder dito'y sangot ipakanan. Isungay nasiggan ka. Wow. Nagpintas lata ni piya. Ay, Domeng, ang mga numaruna, wag iti pananggit kita ang kanya. Kwa. Ay, piya. Sana nagbaliw ti lang. Nagpintas ka lata. Di nakman rabaka na kasta, Domeng. Si kamot namin. Basol mo. Anya ti basol ko. Saan asya tiin kasar mo? Niro natin napilin ngayon kalaysa. Iso nga aging gaita. Balas na nga payla. Anya? Balasan ka pa lang nga gayta? Correct. Ne, apa nga di ka pa'y nakiasawa. Sayang ti kinapintas mo, piya. Amo ba ta si kalang ti ay-ayatag a lalaki? Iso asaan akong anang paaram iti sa bali. Nabaya ka saan ta anak kita. Iso nga umay ka man. Mapantay ti pakanan.
Ituloy tatak sarsarita ijay. Simangpet ka din ni Domeng, Rona. Saan pa'y tatang? Nay, nagbayagan nga yan napan gimatang iti abunaw kan masapsapol mi kininanang mau. Ha? 5 nga oras ti napalabas nga mawan matayin. Dandanin na ginagaw ti lawag kensip nga. Ay, anya nga tamanan ti inaramid day di adomeng. Ay. Ang mga nuulitin naman ti naramid na kanyak iti kalabas. Tatang. Saan lagan nga kam-kam malay ta talaga apal si itak manay. Ay, kwa tatang. Ang mga noadalaang nakataktakan na. Patyo, agawi din day jay. Apaman na sumangpait, ibagam ngaglayon adagos iti balay Nakasapulan ni ninanang mo dagiti inudong na. Agyaman ang iti panangilibrim kanyak, iti makmakan, Domeng. Awan ang yaman na, Pia. Saan tamatan anak ko puutan ti oras nga glabas? Rabi igaya mo. Huwag na ron. Pia. Kailiw ka mo din. Di mo ibagati kasta, tada asawa. Saanan ang mabalin? Agayon talaang mo. Nukid daw nga kita tamanan. Mabalin ka day. Awan di parikot iti dayta, Domeng. Di ka madanagan. Sige, sa anak nga rutin nga agbayag ka, mapana ko. Sige. Napaanan ni Pia. Nagpintas na talaga. Malaksit anak po daw. Nagmayat pa iti patong na agkinli-kinli. Biyaya. Jaski. Anya nga tataramidag. Naipasubo mo ti kwarta paggatang ko iti abono kun si Danda katugangak. Ay, por Diyos. Anya nga itaramida kita. Jaski. Inawis na kanangan ni Pia. Tatamok isot agilibre. Siyak matgayam tagbayad. Apay nga itakala ang asumangpat, Domeng. Ay, Itay nakapay nga urayan ni tatang. Rona, bakit? Kan ayan dagiti ginatang mo. Bakit? Di mo na ipigsantag sa o. Na, Unay ka. apay akas lamadandanagan ka. Domeng, anya ka di talaga tinapasamakan ka, Rona, ilamang nakanitatang. Mabit man laang, Domeng. Adda ka di manan inaramid mo asaan anasayaat, Kwa. Sumungbat ka, Domeng! Nagastos ko ti kwarta nga intad kanyak ni tatang. Bakit? Anya! Ay, napatayin naklagat din ang makita nak ni tatang mo. Iso nga ilamang nakrona. Ay, una yan, Domeng! Ha! Sigurado akamatan na kamanan ni tatang! Agsagana ka, tasaan ka akanunungan! Apay Dumeng, sino ti lumlumangam gayam? Ni katugangak teriyo. Pangasim di mo ibagbagang adak lang dito arubayan niyo. Apay, adda ka di manan inaramid mo asana na saya? Diyak mat ingagara ka. Ay, sos! Portos! Atay tan katugangak teriyo. Atay tan. Tudas, nakasagaran ti parsiit na gayam. Ne, adda kayo nga imot na. Anya? Sigurado asaan laang abukol ti malakamaw. Ang mga nupalapalan na kapay ti duspor daw. Di mo kurot piksantag sawa. Basta di mo ibagbagang adak dito ya. Sigurado mapatay nak ni katugangak. Nalala. Jak ibagbagano sa dino tayan maw. Basta painuman nak no madamdama. Uy, sana parikot na ita. Basta di kag tagtagaray. Di mo ibagbagang adak dito. Awan dito ibalay ni Domeng nga anak ko, abalayan. Apay ay akas la makapungpungtot ka. Nagaramid manan iti saan anasaya at dayja tao. Kinusitan nak manay. Anya, Inggastos na iti sabali ti kwarta. Apaggatang na kuma iti abuno kan masapsapol iti balay. ha? Idi pa lakalman nga imbaon ko. Ngamitay agsapa. Naglemang. Katjak matan nakita. Ay, bayam, abalayan Elbes. Kasaritak ni Domeng, apaman ang makitak.
Ay, nagaramid manan, iti saan anasayaat. Basta tingin na ba samag? Pero ito ang nagastos ko ti kwarta ni Katugang. Pare. Apay ngamin na di mo pinanunok niya ada na kaisang ratan ti kwarta. Tudas kang gini ka to. Pare. At sada ka man pa. Ay, maya ka. Isungarod ngaglamlam mga pare. Tapno dinak manan salitan ni tatang. Nagkita kayo lang iti sigod. Agaayan-ayat mo ni Pia. Nalipata mo, unti katangam ko mga aburo pare. Kasano pare? Mabayan ang mo't namin kanipi. Kung ano iso ti mangilibre kanya, tayo so nga rin tinagawis. Apo, siyang magayam ti agilibre. Kaya pumatay. Total, pinainom na kiti. Ara kanya pare dumeng. Jagi pagbagakin ni katugang ti ayan mo. Agtalinad ka ba lang dito palay niya. Thank you, pare. You're the best. Kasta unay apungtot ni tatang mo na panijay balay, Rona. Sapsapulan na nga rod ni Domeng, nanang. Sinapol ko matan ti anak ko. Diyak mo, tinapanan na. Saan pa'y anagawid dito'y balay, nanang? Ay, basol na matlaang no apay nga agpungpungtot ni tatang ko. Sa maysa, saan nga imbaga kanyak ni Domeng ti makagapaw, no apay anagastos na ti kwarta. Nagalas nga min ti ugali ni Domeng, tanalay nga agkoset. Siyak tupay nga asawa na katkusitan na, nanang. Saan na nga igatang aming dagiti ipagpagatang ko? Kat saan matan nga agsubli ti pasungsong kanya? Ay, kastamot laang, ter aramidan na kanyak. Ay, siyak ti bababain, iti kastangar aramidan na. Nanang. Napnapanan nga tanday di lalaki. Naglamlamangan na nga tan. Kastagaya, ma? Nagkita ta ngamin da duming kan jengay siguro da girlfriend na ni Pia. Iya sindro ti ilay. Iso, nagkastos na ti kwartaro na. Agyaman ak, tayong day ta kanyak, tiryo. Sa dino ita, ti ayan ni Domeng, ha? Kuha. Pinanawag ka jay balay may nakaturog. Nabartek siya. Agsagana kanyak day jay atao. Kastagayam tinaramid na, ha? Mudoy day tapalsit, tatang. Atoy, anak ko. Domeng! Rumwar ka dito naglamangam! Baka, sana karumwar. Sana mapalain. Uray siyak nga asawam! Lokon pa'y! Nagkita kayo gayam kinipia! Isigod a girlfriend mo! Salbag ka! Sa relasyon mi pa kayo. Naira na lang nga nagkita kami di sentro. Tatang, agparparang ti ulo na itinaglemangan na akayaw. Palsiita kung tawanan ba in alalaki? Ay, por Diyos. Palpalsitan na akong dasawak. Ikagumaklat at aglambang di tao. Sana mabalin na mapalsitan na. Anay ko. Ay, sos, napalsitan titakyan ko. Anay ko. Marka din ang Domeng! Saan ka dengan apalsitan na di ka rumwar sa ibang ka? Hanya nga tataramidag. Diyos ko, patayin na klagit iti asawak, magparangak. Nauyong mo't asawak. Uwan ba kahit surrender account, rumwar account. Nanang, nagadotinugol ko na Basol mo mutlaan day ta. Nanay ko. Ti tao anak mo say.
Masal 8, kastala tibiyag. Nagsakit tintiro ang bagik nanang. Pinapanaw nagpayan ni Rona yung balay may. Laang kasta timapasamak ka. Kastala tibiyag, Domeng. Nanang. Di mo lang takuman ingkas kaso day di apiya. Taiso, tinangi pasubukan ka. Imbis nga inggatang mo iti abuno kung masapsapol da balayan ti kwarta, kakit din in libre iti sigod a girlfriend mo. At dayta, nagimon ni Rona, kat pinapanaw na kapayon iti balayaw. Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti tao anakusit, masalit. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Kadwa ko iti balsiga ka kayo. Tapod da maurnong. Kay maway anak amapan makigarden no kaskas na. Hoy! Hoy! Di mo ilayan nak day tawasay din show. Uy ka. Shock day din show. Sika day ta? Pudno sika? Wen, shock day daw. Oh. Makita mo di. Oh. Sika mag-advise oh. Kas kami lang amin agrupo pa abakis. Na, apa emang kigtot ka ngay? Dandanik lang arod mabalsigan ta kas lalaya sakam. Ay unay kamutan. Oh, ilisin mo dito wasay mo. Ay, ano mabalsig na nagpaisaw. Ay, una niya. Imbag ta sana na bannog ti imak anang ingato iti wasay. Sa bagay, uray mabalsig ko ta sakam. Kat saan lataman ano? Oy, sobra ka mait. Uray kino na makaslalaya dito sakak. Ay, kat ayos lang. At least makatalo na klata. Wala niya. Apay, naggapom iya. Takas kala alyang agparparang latan. Kaya naggapuak iti naggapuak Anyapay nga Kaya papanam nga iti turungon na dagiti sakak. Sa bagay, adaig mo akumpay. Mapan ka siguro makidalos dita ayan dalislay. Oh, makitam? Amumot lagayam, salud-sudon pa ilang. Jak, amo. Amangan nga ino ije syudad ti papanam. Ay, sus kamot. Anya syudad ti bagbagam. Iti kastoy alangak, nay, kita man. Adapay imot ko akumpay, mapanakit din ije syudad. Sika talaga. Darasong kiti, tani, mapanta makipurdiya. Isupay paggatang tayo ti arak. Ay, katulungan na nga ron nagbalsigan Tap na makasurutak. O sige, day talaga yam. Nan, yung mga ron day tawasay. Tabalsigan ka. Ay, agbalsigak ko lang kuma. Si Pawam. Ay, saan? Ang mga numatamaan ti rupak. Rubiin nga mawampay dagiti agama. Ay, amangan no nabartek manen dagijay. Na, kunakun kay. Nabartek manen dagijay alakay. Ay, awan ponden siyaw. Apay ayakas ta ka. Ha? Tumakdar ka man dita. Ingkag di ka, stop numausawan ka. Naparanayan ni din siya, bagay. Na, kunak mano nagkuyog kayaw. Awan mo titiputan, bagay. Yan ang mga may sapay nga kagaw ko nga gisala niya. Ay, umasidag ka man dita. Dahil ka nga menta mo malaklakayan kay. Ay. Kaya't mo, tasabwagang kay tinalami sa danom. Agureka. Amangan mo no, jay arinula manenti, sabwag mo kanya. Nagadunga mo. Ikakagdigusan. Wait. Uy, abanilis na Uy, agbayan-bayan ka no? Ang nakam. Mga no, umay dito ka. Laki ka tayo. Ay sus, lumablabbaga ka na. Oy, saan mo ta? Ay, da kayo adwa. May kayo na. Tagmerienda kayo matan. Sander, hanta ka nun. Agday ka no? Agdan na ka. May kayo na.
May, ay na, agat arak kayo. Anya? Uy, nabanglo kayo ko naman. Ay na, napalaluan nyo man ang tinaginom idirabian niya. Pasensya ka na, Leslie. Agat arak kayo talaga. Ni, Ala, umay kayong tagmerienda kayo. Sana bali, tadamot soft drinks analami sa para kada kayo. Bakit nantan din siya? Arak tapay lang agpaisaw. abay, hindi ka nagdigos aya. Oh, ikit ka na. Kagiddan mo na mapan ije kusina ni Leslie. Hoy, da kayo adwa. Ha? Iti arasasyo dita. Awan. Umay kayon Kayat yo, tasabuagan kayo iti nalamis, adanom. Tapno maikat ti angot yo, kat tapno mausawan kayo. Ha? Ay. Umay kayon wan no saan. Wan Leslie, umay kami. Ay, intan na sandal. Agungat ni Mrs. to babe. Hindi ka man, malala. Intan. Leslie, Oh, apay manang marigar. kaslada pa naggusto ni Sander kan ka. Itay pa'y akumit kita kan ka. Anya datang ibagbagayo manang. Ay, uray agbak-bak tak abalasang no isunto pay mo lang ti agarom kanya. Amangan mat no jay kadwana ti kayat mo. Di ka man manang. Saan atila ibagbagam? Kat no artak dagita adwa. Katno kunada mo nga adda pa nagbalbalayo. No ni densyo ti ibagbagam manang. Ay, agpadadalang kanitatang na abarta. Mabalin mo't amailintag day takot. Kunada nga raw, ti basit akayaw, nalaka alintagon. Ngam no dakkulan, ay narigatan. Anya? Ay, Ay, nadinak kadilim di tata ni makikiak. Ay, unay kamutan manang. Kadalan ka mo pa. Ay, awusan ko ng masastan. Luko na ito niya Sander. Ada pa na gusto na ni Leslie. Hindi na mo ipakita. Ada ako dito yung balay na. Na. Anya day jay. Dan sana ya bawa na baboy dito ya. Ano. Sana ba't una na bartay. Sajak ko mamakita. Anay ko. Asin. Ni tatang magayam dito nakaturog iti sangot iti daw ti balay. Ay, Katang! Bumangon ka ditan, tamunag kayo! Tinig sa katurok na. Pagkataglangan ni tatang. Nay, imbag man da ka ng bagkat iti amam. Ay, jak na pukutan ti isa sangpot na. Nakaturog mo't gayam ti artet nga amam ni tasangwanan ti ridaw. Oo nga rin na. Maisikaro na, gapukan ko na. Mala, ipaidamlat ta di tasupan. Ay, unay kayon nga gama. Di kay mabain iti kastangar aramidin yaw. Ay, dandan ni agiddan kayo ang mabarbartag. Nairan na siguro na. Kasla na usawa na pa yan iti panangbagkat ko kanitata. Kung da baboy itay diti balay. Na, baboy ko nam iti amam. Sanmit na nang. Kasla ngamin baboy ti panagurok na. Ay, kita man ti amam. Kaya't mo may akas ta ti pagtungtung palam to anak ka. Ay, kuha. Datayo lang aruden nga agbibiyag. Kasta kayo pailaan. Ay, mala, ingka mamaturugan. Wala nang. Kamaudyanan na, naka-enrollak matlangan. Ay, agawid akon. Angam, nakpay gumatang gayam, dita merkado iti sidaan dagiti agmula itong bigat. Ay,
Napanan nga ta ni Manang Maricar. Amangan no nagpariband manan. Unay matan ni Manang Maricar. Jay buok nalatan tiya sa si Kasuya. Ni Densyong artak day na Oh, apay Densyo, ada kamat dito yung syudad. Una, tawanak nga Roger Eli tayaw. Pilusupo ka talaga. Ha? Anyang agpay sa tiar aramidam ditoy. Umayak gumatang iti arak. Ay, stay ko ah. Iti maaramat iti balay ko na kuma. Kasta panunutem ti usaran nyo. Saan kat aday ta panagbartek mula ang tiamo. Basta mo ilan ni nanang. Nawaray dito kat sermonan na. Saan asirmon day jay? Pamagbagalaang. Apay, di mo kaya tagbaliw. Una, nanang. Anay ko. Nanang nga. Apay nga atapisin nak. Ay, madi ni kuati tapisan. Noy, Densyo Di mo ikantsaw kanyak day jay padam nga artek. Ha? Ay. Di mo ka di madlaw nga da pa naggusto na kan ka. Angin. Maslay tartarayam nga mintay. Ano ni ko? Apay ay! Kayat mo ba din siya? Gusto. Magsakitan. Densyaw, ada trabaho mita. Sa anak na mapan makipurdiya na nang. Ang Uber. Na. Ay, Gusto nga raw, tagsarita taman iti nalapat, kabayatan ti pandangan ta. Apay ayan na nang. Sapay kumata saan mo at agidaksan ti ibagakken ka. Ibagayon Ubing kapay. Na. Sapay kumatag panunot ka. Denggem dagiti pamagbagakken ka. Kasanaw no awanak taon nga inam. Anyat kaya tiyo asawon na nang. Di mo man tultuladen ni tatang mo, akanayon ngagbartal. Ha? Saan mo na nang? Denggampay ti bagak. Ay, huwag gaya man niya. Ay, una yan. Di ka man nagkatawa tapudno dagiti bagbagak anak kaw. Wen, saan ako nga katawa? Umisa maklangay. Ay, anak ko aya. Ti kayat ko may matangak met ati pa nagbalbaliw mo kabayatan a si bibiyagak pay. Awanan ni tatang mo, tatalaga natangken ti ulunan. Lakayan. Ay kaslakayaw. Apay si malang ni tatang? Day kakati bagbagakan ka. Pilusupo ka nga ubeng. Ay. Makamu kay tibiyag mo. Maudin day ti apang magbagakan ka. Uwin na nang. Ikandak iti panawon kong agbalbalew. Bakit? Ay na! Nabartag ka manan! Kiko aya! Kaano ka nagbalbalew? Nagbalbaliw ak matan bagay. Ninayunag pa yan natin inumag nga arak. Taimbis nga inam abuti ti basay. Sa nga pulo itan abuti ti tapoy. Na! Saan na day tati kayat ko asawan? Di pa naging inumuti ko na! Sana bali ang manginumak bakit lab na lab kamay? Saan kamot apas pasakitan? I love you, bakit? Napigsak pa laing. Narigat at talaga ang mabagbagaan tilakay akaskan ka. Mayarig kay ti kayo adakkulan. Saan ka na mabalen alintigal lakay? Unay matan, apay nakulbit ako na ya bakit? Si kamot anya kakiti na ya? Day ka amin ka! Imala dyan anak mo kang ka! Ang sapay ko ma, tamailintag pa iti anak ko! Ay na, kablaawan ka anak ko!
Nakalpas ka matlaangan. Uy, nanang, kahit agyaman na kadagiti pa magbagayaw. Awanan yaman na anak. Pagrubungak mat, kas inap ti magbagbagakan ka. Ay, uy, ni tatangay. Bye-bye amon jamam. Antay di balayan nakaturog. Nahang-over manal. Ay, unay ni tatangay. Di nala inyura yung tinaginom inton makaawid tayo. Ay, sabay may taginom kahit. Day tama na, hindi bagbagakan ka din siya. Ha? Arak man ti bagbagamaw. Nanang, aginumak, saanan akas iday. Medyo pining-pining itan. Nasaya at mait no kasta. Mala, mapanak pa di tarwar ti restaurant ta sabtag man dagiti karuba tayo anak. Ha? Ay, kat sige ah. Sige, panawan ka pa'y anak ka. Lawang ka din siya. Naragsa ka pa naggraduar mo. Agyaman Alexander. Talaga nga umas asinso ka na. Mas asinso. Sige kami. Short course lang ti intorpos ko. Imasinso akon. Naidumduma ka nga minitan. Naimbaga tayong tuloy mo ti panagadal mo. Way, taos ti ko na ni Nana. Jak tuladen ni tatang abartek ter aramiden na. Ay, kaituan Osto day takunam. Kan may isa. Narigat na mailintag taramid ni tatang mo. Talakayan. Uy na, nakulbutin ako na ni Nanang. Podno day ta. Aw, saan ka ngagbalbaliw Nagbalbaliw ko na. Oy, Tilang panag-shot ko iti arak, ti medyo binaliwa. ah, Pining-pining itan. kasta ya. Mayat ni Rata. Ay, kat sika ngayon sandar. Nasokdal mo, di puso ni Leslie. Saan pa? Takasanaw. Imasok mo taginaw, ngum ti mapanagaram. Naimas ti pulutan tayo ita. Sige, shot! Tatang, gusto nitan, kawitan. Nay, kita nyo, dati ti anak ko naggraduar. Nay, kagadwa! Nay, tayo, nagwapong anak ko na ito. Kagrad-graduar na na ito, yung anak ko. Ay, tatang. Kita nyo Ay, uray arte ka. At damot mangitakdir iti dayaw ko Tatang, nabartakan. Gusto nitan. Sige, din siyo. Kasla saan ka nga inomot iti. Mala, agtugaw ka ta agsasat tayo man. Ha? Sige, minumaklat basit. Kaya tagawitan na. Ha? Kasati kayat ko din siya. Gusto na dyan, tatang. Ah. Ala, mapantan. Ay, ako rin ka, anak ko. Kurang pwede na. Kurang pwede na! Tatang! Ay, sus! Imbagak ngamin nga hustom. Agawit tayo! Na. Bigat mo't gaya man. Nagsakit tulog Ikaw, nasaya at Mike, ka nakaringkan. Good morning, bagay. Sika magayam. Hangover kasano ka nakaawid? Day ka, ti bagbagakin ka. Di mo na mo tilubong mo no nabartek ka. Nagyaman ka ta nagbalbaliwan ni Densyong anak ta. Anya nagbalbaliw mo? Na, Sa bagay, nagbalbaliw ti anak ta. So nga naiyawin na kidirabi. Daba lang hubar ko na parte kagpailang aging kayo ta. Anya ka mo tayo? Nagsakit lang arutan ti ulaw. day ka, ti maganab mo. Tapno makaring ka, iti kinapod no. Apay di mo mo tayo pagsasawa ko nana. Tiba si takayaw nalakalintagan. Ngam no dakilain, narigatan. Day ka, kat mayarig kan ka alaklakayan. Kaskan ka nakulbutan, kikaw. Anya! Itan tinagpatinggaan, ti pakasaritan tayo itangal daw. Ana daw, iti pagsasao ako nana. Ti basit akayo,
nalaka alintigen, ngem no dakelen, narigaten. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Sikamot gayam. Naimbag nga orasyo, tataryong. Ah, supas. At daimot mo asupas, kunam? Ha? Ay, saan asupas ti imot ko, tata? Sabong dagitoy para ken ni Angela. Ay, just kay kataaw. Apay aya pakibiyangam, ultimo agong kaw. Saan nga agong, tata? Sabong ko na, para ken ni Angela. Na. Apay abugbog kawan nakmatay. Nagbastos ka na lalaki? Por Diyos, kasano nga tayo kasarita ni tataryong? Oh, Anya ti aramida. Ay na, paspasen siya amon ni Tataryong. Sumro nga min ti kinatulang nanukwa. Mas tawak nga ron. 50 lang ti taon na ngam kas jay matayin. Kaslapay kitagkabawan. Talaga akas tatibiyag. Basta nga aganos kalaang. Angela, anya ngay. Kumusta ti dardarirag kong ayat ka ho? Manong Dante, imbagak meten kan ka. Sa anak pa'y anak kasagana ang makirelasyon. Angela, nakasaganak nga guray. Basta di na kumaparitan namang sarungkarkan ka ha? Adakan ka dayta, Manong Dante. Diyak kayat amang namnama ka. Ngamin, diyak kayat ang masakitan kanto itinakana. No di kanto gayam kabailan nga ayatan. Kasta timbaga ni Dante, may papankin ni Manong Aryong, anak. Ay, winanang. Nagrigat ka no akasarita kan pakibagayan. Angam, saan mati ko na? Ay na, Angela anak ko. Si kalaang ti katinunos ni Manong Aryong. Taulti mo siya, at dadagiti gundaway adi kang makapagkinaawatan. Tamong matang, nakapsutan ti panagdengeg nang. Nanang? Saan pa'y mat nga iso tay makuna alakayan? 50 laang ti taon na. Ngam no apay anasapa nagtulang. Naungat pa'y no kasjay adi na maawatan ti bagam kunkwana. Ay, kastala tibiyag, nanang. Amin tayo, madanon tayong tumat ti kasta. Kadawyanan iti lumaklakay kan bumakbakit ako nada. Kanayon mairita kan makaungat. Sa bagay, pudno dayta anak ko. Ngam no si ka, jak pa'y pulos nakita anak kaungat kan ka ni Manong Aryong. Pasig apa nang idayaw ti mangag ko nga agaon iti bibig na para kan ka. Naisam ka kano nga men. Nanang? Iso amamati iti bagbagada. Ati isam kano ama kaayaw, palok nangan na uray natangken apusaw. Kanayon ka kanomot ije balay dala kay Buryong, Dantay. Asino ala kay Buryong? Na, di mo amaw. Saan? Apay, asino day jay? Kat je pagkaskasiraan jar armam je landlord Angela. Ha? Ay, si Kamay. Aryong tinagan na. Saan na Buryong? Buryong kunak takanayon mo nga gungay. Kasla kanayon maborboryong. Si kakit di mo. Tilay pampanagan mo iti tao. Kasursuron ko nga minda di alakay. Nagrigat maawatan ti ugali na. Anyat lut-lut wambe bang. Tinapa, Manong Aryong. Na, nagbastos kan? Nagsaya ti saludsod ka? Aguoyong kung kanam kidain. Asino ti aguoyong? Sak! Ay, susapo. Adtoy kami man nga tan. Mangrugi man ni Mang Aryong. Sa ita di ka sumumba. Ay una yan.
Madi ati kas tangaramid mo si kabebang. Naalas. Naimbagtasan nga imalakan ka di anak mo. Manong, sa bale, tinagdenggan nyo iti imbagak. Baga? Ay sas, si kagayam ti aguuyaw. Kit-kita man naglawagain, tanakangat ngaton di ilayt ng baga kun kunam kidain. Ay awan mo bebang, nadadahilan tinunot mo. Ay na, Anghela. Talagang agnger-ngeryotak. Agasam, tasyak ka no ti aguuyong. Nanang, anya ka kadi. Among mati ka sa saad ni Tata Aryong. Saan aya? Ay, Oh, apay nanang. Ay, naanak ko. Husto ti ibagbaga ti kadwan. Makapabaaw iti pungto ti panagisem mo. Ni nanang mat. Pasablugan nakpailaan. Saan man, anak ko? Agpaiso ti ibagbagak. Pero may asuron ko itay. Ngam apaman anagisem ka. Adtoy. Kalmado akon. Saan akon amasuron pa'y. Nanang? Husto ka, anak ko. Saan arumbang agpungtutak, tamok ti kasasaad ni Manong Aryo. Kas itinakunam, kas talatibiyag. Sigurado, dumtengak tumat iti kas jay apuntaw iti panagbiag kaw. Oh, Dan. Si kamot gayam paraw. Ha? Tata. Dan ti tinagan ko. San adan? Dan nga rod ti kayat kung ayawag kan ka, apay nagturpekan? Ha? Di ka katagyaman ta pinapintas ko pa'y tinagan mo. Ay, nusak ti mapagura, mawagan ka laangan iti di. Di? Apay ngay adi? Di ka nagsubsublay, ha? Ala, apay yan nanang. Anyat mapaspasamak din ka. Napalalo matiulit mo. Ay, naanak ko, talaga adyak malapdan. Apay, ayan nanang. Anyat napasamak. Ay na, di mo nakita tada ka ngamin itay ijay banyukat. Ay na. Talaga adyak malapdan anak ko. Apay nga rod, nanang. Ni Dante, kinasuron itay ni Manong Aryo. Apay nanang. Kasano, katdan, ti panangawag kan ko na itay ni Manong Aryong. Apaman ana ilukat na tiri daw. Ay, kinurihir ni Dante inyawag kan ko na tilakay. Imbaga na adante tinagan na, saan kat adan. Ngamay na, nakarkaron na makapaulok ti imbaga ni Manong Aryong anagan na. Anya ngay nanang. Di kanulaangan tinagan ni Dante. Di. Apay ngay adi. Di kan agsubsuble ko na ni Manong Aryong. Sanan to yung panalpaak tiri daw. Anya. Di kan masaron. Kastala ti biyag. Naira na nga napagpakaruan niya kimbalay ti pagnaday dan tararmam. Agaanos ka. Talaga masurunak. Asar day dyan alakay buryong Makitam. Buryong mutta hindi awag mo kanila kay Aryang Ay na amigaw. Talaga dyan nakaturog iti nakaro asuron ko kahit. Intun kun inuram kun di balay nila kay Aryang. Anya. Di kad na irama na interarmam. Ay, makaswan ka pa iti arsaon. Talaga masurunak. Ala, ustom. Kastala ti biyag ko nakmay. Ano samlangayn apakibagayan nila kay Aryong. No kayat mo nga ituloy ti panagarem mo kanya Anghela. Sa anak ko man ngagpungtot kay. Hanggang salbag mat nga mintay dya adante. Ay na, Tata Aryong.
Amangan man niya ti mapasamak kada kayo, no ultimo ni Dante kat pagpupungtutan nyo pa'y. Ang hila balasang ko. Bayan nyo, kasaritak to. Ibagak to ken kwa na, asar dengan nakon asar sarongkaran. Anya? Aramidam dayta? Wen atata, tapno di kay agpungpungtutan. Ay na, saan balasang ko? Di mo paritan. Tama nga no bastusan nakakitday. Ang no iso ti pakaigapwan ti pagungtan nyo. Nasaysaya at langan, asaanan nga umay ditoy. Saan ka di? Ay, saan? Saan ako nga agungay balasang ko? Nakita ka ang tinasamit nga isem mo kahit iso anapunas amin asurun ka. Ni tata talaga. Ay, day tatiag paisaw. Husto launay jay kunada. Ti isem makaayaw. Palok nangan na. Uray na tangkay na apusaw. Ni tata riyong. Tila ibagbagana. Agpaiso ti bagbagak balasang ko. Pudno launay. Asino kayo ako nayo itay, nana? Armida, tinagan ko. Anya nga'y tigagarayo ditoy, nana? Anyaya ti bibiyang mo. Tila ang salsaludsudak ti song batam. Ha? Awan ti karbangam ngag saludsod. Nawatam? Anya? Ita, ayan ti balay ni Aryong. Ay, ijay pa abanda, nana. Ngam, ape adamdamagan nyo ni Tataryong. Di ka makaaawat. Imbagak met nga awan ti karbangam ngag saludsod. Iso asumardeng kan ngag sasao. Dito. Sigurado ka, ang nagatang taamin na nanak ko. Suge. Winsana na. Kita ana imbag Ang mga nuad dapay nalipatan ta. Mabit lang, ha? Ay! Adda pa'y nalipatan tanana. Adda saan ta nagatang? Anya, ay katgatangan ta nga rudin ka. Tadikat masayang tibannog ta anagudong. Sige na na. Ala, gatangan tan ti kurang tagawit tan. Ay, Aryong. Nasayaat mo ta nakita ka. Ha? Armida? Sika? Siyak nga rod. Anya ti aramidem ditoy. Di met adda kay di abroad. Di mo ko naan, adi ka maragsakan ang nakakita kanyak. Ay, pumanaw kan ditoy. Ay, Aryong, di na ka di kailiw. Ay, sika ti agdadataan nagbalew. Iswa pumanaw kan. Ha, anya ka din ti ibagbagam. Dinggan na kumapay mo't Ay, sana nagsidsida iti dinengdeng. Tamaiparit kanyak ti bugong. Ha, Iswa pumanaw kan ditoy. Saan ka kasapulan? Sino ti sangaili ni Tata Aryong? Ay na, jak amamaw. Armida ka no tinagan na. Ay, nagsuplada abakay. Anya? Ay, tinasayaat. Kartingam ti agawid. Sarunwa mo ni nanang mo. Tamangan no anyapay ti mapasamak. Ha? Ingkan ang hila. Amangan no maladaw ti amin. Asino kayo? sika ti rumbeng nga pagsaludsudak. Asino ka? Anya ti aramidam ditoy? Siyak ni Bebang, agnanaudak iti dayta abalay. Anya? Ha? Isumat lagayam anagturad ni Aryo nga magpapanaw kanyak. Tasikan ti kadendenana. Anya? Ay, kwa kabsa. Adi nakawagan iti kabsat. Tapno amom, kayan ayat ko ni Aryong. Ha? Aga-agaw ka. Ha? Ni, nagbidot ka kabsat. Sabali tinagawatam iti imbagak. Nagbidot ka kabsat. Pangaasim, Tata Aryong.
Kasaritam iti nasayaat ni Nana Armida. Laglagi pam asinapol na ka. Kaya't asawan dayta, napatag ka kenkwana. Nasakit tinaakam ko kenkwana. Tata, pangaasim ha. Agsarita kayon ha. Umanugot kayon. Agsarita kayon. Tabareng makapaginnornos kayo, pay. Patya ka di pa'y naladaw ti amin. Pangaasiyo, Tata Aryong. Ay, abay tamaden ti makaayayo nga isem mo. Mala, gapuman lakan ka Anghela. Kasaritak ni Armida. Very good, Tata. Una yan, anak ko. Napagkapyam damanong aryong kan manang Armida. Wen nga rod, Nanang. Iso ang maragsakan, hak. Dayta ama kaayayo a panagisem mo ti makagapo, anak ko. Dayta tinamagbalew iti kapanunutan ni Manong Aryong. Ket nagkinaawatan dakin ni Manang Armida. Ay na, naggasataklakit din. Tanaadda anak iti anak akasken ka, Anghela. Ni Nanang mat. Pasablogan nakmanen. Ay saan? Saan, anak ko? Agpaiso ti ibagbagakken ka. Talagaan na idumduma ka. Nang runa no kasta nga imisem kan. Maurnos amin abanag akas la imposible a maurnos. Gapuken ka, anak ko. Titang gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti isem ama kaayayo, paluknengen na uray natangken a puso. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyag!